Tänase tunni töö on portree joonistamine. Meil on täna tunnis modell ja kui te tööd alustate, siis esimene, millele te peaksite mõtlema, on töökompositsioon, et kuhu paigutada pead paperil. Kindlasti peaks jälgima seda, et nina ette jääks rohkem ruumi ja kukla taha vähem. Et need inimesed, kes joonistavad poolproofilis ja profilis, et jälgige, et vaate suunas oleks rohkem ruumi. Esmalt joonistage näo vaad ja siis vaadake, et kas näo keskteelt, millise nurga all ta on, et kas ta on vertikaalne või on natuke kaldu teie koha pealt vaadates. Ja kui näo keskteelg on paigas, siis vaadake horisontaaltelgesid. Silmad, nina, suu. Paigutus on ilus, aga et kuhu tõmmata kesktelg, et sa oled ikkagi üsna pool profilis, et kui sa mõtled nüüd, et kui suur on üks näopool, see sinust kaugemal ja kui suur on see sulle lähemal näopool ja siin kuskil peaks olema veel kõrv ja juuksed, siis ma soovitaksin selle näo kesktelje natukene siia vasakusse serva rohkem tõmmata. Et noh, praegu mulle tundub, et see kaugem näopool saab liiga suur. Et sa oled nüüd nii kaugel, et sa peaksid enne edasi tegemist kontrollima seda, et kas see silmade telg on õigel kõrgusel. Muidugi, et kas see on silmade telg või kulmude telg, seda ma veel hetkel ei tea. Et kui sa jah silmade telje tõmbad, et siis alati peaks mõõtma, et silmade teljest lõuani ja silmed on teljest pealaani, et kas need suhted on sinu koha pealt vaadates võrdsed või milline on erinevus. Silma kõrguse paika panemisel tuleks tähelepanu pöörata sellele, et kui kaugel on silm nina sõõrmest. Et tihti lugu joonistajatel kipub see vahe liiga suureks minema. Et siin peaks jah hindama, et milline on vahemaa siis sõõrmest siia silma juurde ja võrdlema seda teiste mahtudega, näiteks nina sõõrme laius ja nina üldine suurus. Enne kui sa edasi joonistad, peaksid võrdlema kolme näomahtu. Tuletama meelde traatpea joonistamiseks ole lõuast ninani maht võrreldes ninast kulmuni mahuga. Et praegu need on üsna erinevad, et vaata järgi, et kuidas sellel modellil täpselt need mahud on. Otsaesine, nina ja see ninaalune osa. Sul on see karakter, on päris hästi tabatud, aga natukene siiski tundub, et nina võiks isegi pikem olla. Et nagu ma võrdlen, et ninast lõuani panid päris julge pikkused, siis see ninast kulmuni vahe on nagu natuke väikseks jäänud. Et mis siin teha annaks, et kas natuke kulmu tõsta või siis lõuga liigutada. Ja see ka vaata järgi, et kuhu sa paigutad kõrva. Et kõrv peaks olema pisut rohkem kaldu ja siin nagu natukene tagapool, et see osa, kas ole näo eestvaade ja külgvaade ja siis lõua luu kinnitub kõrva ette ja kõrv on siin nagu natuke tagapool. Söötöö puhul ma julgustaksin sind nagu mõned pinnad sõrmega laiali hõõruma. Et sul on praegu kõik selline joon. Aga kui sa nüüd edasi teed, siis kindlasti siin mõne koha peal maksaksime sõrmega sellist teistsugust faktuuri luua. Sinu koha pealt joonistades peaksid kindlasti vaatama, millise nurga all nägu on. Et siin praegu tundub, et nägu on natuke liiga ühes tasapinnas. Et võiksid võtta liiatsi või mõned abivahendid, et vaadata, et milline nurk näol tekib. See on siis ninast lõuani ja nina otsmikuga ühendatud, et sellel inimesel on see nurk nagu tugevam, et mis siis, kuidas parandada, et siin see otsmik peaks natuke nagu tahapoole minema, et see nina kalle, ütleme, et see osa natuke tahapoole, et tekiks selline suurem nurk. Vaatame korraks kaugemalt, astu tagasi. Et no, kuna sul siin paberiserv tuleb vastu, siis sa nagu kompositsiooni mõttes ei taha liiga lähedale minna, aga kui ikkagi nüüd võrrelda, et siit juuste piirist kukla taha, kui palju maad on ja kui palju maad on nüüd siia ette otsa esise joone, siis mulle tundub, et see maht on natukene väike selle suhtes. Et, no, et kas nüüd joonistada siia juurde või pead sa seda liigutama? Ja muidugi kõrva suurus, et kui sa vaatad, et kui suure nina sa talle joonistasid, võrdled kõrva
mõõduga, siis ma soovitaks sul kõrva suuremas mõõdus. Sest tal on ikkagi päris suur kõrv. Ja pea meeles ka seda, et lõua luu kinnitub kõrva ette. Sa oled hästi profiilis. Et sul on need näo ja peamahud ilusti võetud. Et nüüd vaata üle silm. Et võrdle silma kõrgust silma laiusega. Et sinu koha pealt on see laiuse mõõde hästi kitsas. Kuna silm on ju kaugusesse minev. Et praegu mulle tundub, et võibolla ta on liiga ring. Et sinna ette vaadates, noh, peaks isegi siit veel kitsamaks võtma. Aeg-ajalt on hea pilti kaugelt vaadata. Et praegu jäi mulle silma see, et kui sa vaatad seda silmade telge, siis tagumine silm on kõrgemal. Ja võibolla ligidalt vaadata, sa ei märka seda, aga jah, tagumist silma tahaks madalamale saada. Ja kampsun, eks ole? See käib alati nagu ümber kaela või kriided, särgi, krae ja praegu siin on ka nagu liiga tihkelt ümber, et vaatad, kuhu sa selle kaelajoone tõmbad ja siis tõmbad selle riietuse nagu ümber. Sellises nurgalt joonistades, nagu sa joonistad, peaks siis võrdlema seda nina kolmnurga suurust selle kolmnurgaga, mis siia nina taha jääb. Et see nina maht on sul suhteliselt väike, eks ole? Et siin on liiga palju, et vaata. Silma nurgast näoservani on nagu tükk tühja maad, mida seal ees ei ole. Et ma arvan, et kõige lihtsam on natukene selle näoservaga minna ninale lähemale. Aga nina puhul ka kindlasti maksab läbi joonistada nina külg tahk ja nina pealmine tahk. Et kas see kalle on sul õige, kas see kalle on sul piisav. Ja kui sa nüüd seda näoserva siin liigutad, siis see, mis sa siit ära võtad, selle sa pead tegelikult siia taha tagasi panema. Ja tõenäoliselt ka natukene kõrva liigutama. Alati maksab võrrelda, et kuidas on paigutatud oma vahel nina ots ja nina sõõre. Et kui sa nina sõõrme ja otsa alla paned joone, et millise suunaga see joon on. Et inimestel on ninad erinevad. Mõnel tekib niisugune nurk, mõnel on horisontaal, mõnel on niisugune nurk. Et vaata, kuidas temal on, et sul on võibolla natuke sõõre kõrgel. Et kui ma selle konkreetse modelli puhul vaatan, siis ma tahaks natuke sõõret madalamale. Ja kõrva suurus võrreldes nina suurusega. Need kaks mahtu tuleks ka veel vaadata. Sinu tööd vaadates praegu hästi hakkavad silma need kaks tumedat silma kohta. Et ma julgustaksin sind nüüd lisama varju siia nina taha ja nina alla. Eks ole, projektor on siit poolt, et teha suurem erinevus valguse pooles ja varju pooles. Täpsemalt, et nina külg, kui suur on nina külg, võrreldes nina pealmise tahuga. Et selle koha peal mulle tundub, et nina külje jaoks on liiga vähe ruumi. Et natukene tahaks seda nina väliskontuuri pisut siia rohkem serva poole. Et nina pealmisele tahule anda suuremat mahtu ja siis see külg läheks ka suuremaks. Joonistada nina nii, et tõesti tunduks ta eespool olevana, et sa oled hästi teravaid kontuure vedanud siia silmade ja kulmude juurde, suu juurde, aga nina on pisut ebamäärase vormiga, aga tegelikult sul oleks tarvis nagu nina näo pinnast lahti saada. Et sa peaksid natuke veel täpsemalt vaatama nina otsa ja sõõrmeid. Et noh, võtta julgemalt, et nad tuleksid tõesti ettepoole. Ja siis hakkad ja vaatama, et kus siin need kõige suuremad heledused on, et otsa ees ka see heleduse laik on võibolla natuke isegi liiga suur. Et kõige suuremad heledused siin, eks ole,
siin ja mujale annad natukene tooni peale. Modelli valgustab projektor. See tähendab seda, et seda siin pool on kõige suuremad valgused, siin valguse vastas, siin peaks teisel pool valgus peaks olema nagu selline varjude vöö. Et kindlasti on sul praegu nina tagant varjust puudu. No nägu ja juuksed on erinev materjal, siis sa võiksid ikkagi juustesse aga proovida seda materjali edasi anda. Siin on praegu liiga tühi ja igav see pind. Siin on nüüd töö sellises etapis, et peaks hakkama vaatama, et mis on kõige tähtsam. Millisesse kohta sa püüad vaataja pilgu esmalt. Et ma vaadates seda portreed, ma arvan, et see näopiirkond võiks olla nagu kõige säravam osa sinu pildist. Et praegu sellele näopiirkonnale konkureerivad kõrv ja see kaelaalune koht, et natukene võiks olla kõrv tervikuna heledam. Et siin ma võtaks need mõned kontrastid väiksemaks. Et ikkagi kõrva peale paistab projektori tuli, see on hele ja ta ei ole nii tähtis kompositsiooni mõttes. Ja ka siin võiks olla pisut väiksem kontrast, et ta ei hakkaks selle näoga konkureerima. Ja natuke ma julgustaksin sind seda juukse ja otsa esise piiri täpsustama, et see on siin liiga umbmäärane. Võrreldes sellega, kui tugevad toonid sa siia külje peale oled tõmmanud.